Ya. Maaf, maaf. Apa lu? Udah, Kenapa lu? maaf, Mas, maaf, Mas. Kenapa lu? Enggak. Sikat lu. Maaf, Mas. Maaf, Mas. Maaf, Mas. Apa lu membelain gua? Gua mandi. Sarapan belum? Belum makan sabun gua. Suek banget nasib gua dah. Gua perih. Dia masih sabar-abran. Nah, apa sih lu tadi ngomel mulu lu? Lu mah emang kebangetan, Dul. Baru juga gua minjem baju dua kali, udah disuruh nyuci semua. Dua kali bagaimana? Lu tiap abang ngapel ke rumah Munaro, pinjem baju gua melulu. Sama saudara, minjem baju atuh aja kudu perhitungan lu. Biarin, nggak apa-apa. Apa yang perhitungan? Udah kalau nggak mau nyuci, jangan pakai baju gua lagi lo. Biarin kalau si Jenap datang kemari, gue brengsekin. Tapi ada. Gak ada, pergi dari pagi. Saya titip nyuci dong, baju sama celana. Tapi nyucinya pagi ini, soalnya nanti sore mau saya buat nagih. Emangnya kalau nagih harus pakai celana sama baju ini? Ya, pakaianku kan semua dibawa pulang ke Jawa, Tun. Tolong ya, Tun. Kalau bukan kamu, siapa lagi yang mau nolong saya? Ya? Makasih ya. Lo mau kemana? Haji Nasir, Bang. Tuh. Umpet, umpet. Lah ini. Ton! Kenapa perut lo? Masuk angin, Be. Ya, Babe potong rambut bukan Matun. Ngapain potong rambut mel lo? Ntar lo pangrok lagi gua. Emang gua Metallica? Mantra mana? Ada lo di belakang. Ngapain dia di belakang? Jangan-jangan mobil gue belum dipanasin nih. Mandra, bawa air buat isi radiator. Ah, dasar hidung bengkak. Kagak nain orang lagi repot apa? Masih disuruh-suruh juga. Ngapain lo? Tutup lagi, bau. Mandra, cepetan, budek apa lo? Aduh, aduh. Cewek, ya. Ya, biasa dah, kalau gue dah. Tutup tuh. Tun, karangan di depan udah disapu. Udah, Depan warung, ntarnya habis ini. lu gimana sih? Kerja pindah-pindah, kagak baik. Mentak jodoh. Iya. Lu kalau dibilangin orang tua ngelawan lu. Siapa yang ngelawan sih, Nyak? Orang Atun bilang iya juga. Kalau udah rapi, beli nasi uduk deh buat engkong lu. Iya. Sing ampun seribu ampun, tiba kerjaan begini aja kudu gua. Emang ada orang sini. Apaan sih lu? Pagi-pagi udah nyanyi. Lu udah ketularan abang lu tuh. Mana abang? Ini, saya nyanyi tuh. Nih, nyanyi nih. Yale, yale, hidung bengkak. Yale, yale, empok bengkak. Ini nih lagi nih. Males kan nutung. Dibang air aja gua punya, lu aja yang ngambil. Apaan sih, Bang, marah-marah? Bapak lu tadi teriak-teriak. Iya, orang tugas abang eh. Ya kalau lu pencari menang aja, lu pencari menang aja, lu nyari menang aja. Biar di mana juga cariin. Coba kalau giliran makan mah. Apalagi yang enak. Kalau perlu diumpet-umpetin. Jangan, gue mah jangan bagi, biarin. Makan tuh. Bukan petang gue numpang di sini. Gila, tidak ada yang kesian rumahnya. Makan telur setengah matengnya ya, Be. Biar kagak masuk angin. Gue lo kagak bikinin. Emangnya abang mau? Mau dong. Kan ntar malam bapak nggak tidur di sini lagi. Ya kan, Bay? Emang kalau gue tinggal di sini selamanya kenapa? Nggak boleh? Bukannya nggak boleh. Kan kesian Nyak Rodia kedinginan sendirian. Emang dasar mantu nggak sayang mertua lo. Baru nginep semalam aja lo ngusir-usir gue. Siapa yang ngusir? Babe suka salah paham aja sih. Ayo kan cuma ngingetin. Kan kesian Nyak Rodia sendirian. Kalau lo kesian sama dia, soalnya gitu temenin. Ayah sama Nyak Rodia. Emang nggak ada mangkok yang lain? Hi. Eh, kurang ajar lo. Udah. Bang, jadi nggak nih mau dibikinin telur setengah mateng? Mau dong. Kan buat persediaan ntar malam. Masih nanya aja lo. Babe, kalau mau pulang sekarang, ayo anterin pakai oplet. Lu ngusir gue? Tuh, Babe salah paham lagi deh. Bukannya begitu. Babe mesti nawin dong. Kan ayah baru baik, sama si Lela. Udah seminggu aja didiemin. Bodoh, mau gue pikirin. Ah, Babe nggak nawin bener sih. Lu jalan dulu dah. Kong, jalan dulu ah. Kok pagi-pagi lu berangkat lu? Iya, ada janji sama teman. Yuk. Hah? Nyak lo udah bilang. Udah, Be. Yuk, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Katanya si Idul kerja di pabrik lain. Berhenti. Berhenti? Emang kenapa? Kagak cocok. Bener sih dulu dia berhenti kerja di pabrik Cirohim. Lah. Iya, Be. Tahu tuh, Bang Beni yang larang. Sampai yang larang enak aja lo. Kemauan dia sendiri. Lagian tukang insinyur kerja di tempat begituan. Mendingan lo bikin kue geplak sekalian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Selamat pagi, Babe. Selamat pagi, Maknya. Pagi, Ngong. Mas Karyo itu buat apaan? Ini loh, Maknya. Saya dengar engkong itu lagi ngidam. Senengannya makan yang asem-asem. Lah kemarin itu kebenaran saya itu lewat di pasar. Ada orang jual jeruk ini. Jadi saya inget sama si engkong. Pagi-pagi begini lo kasih jeruk. Lo mau tanggung jawab kalau engkong mencret? Loh, jangan salah paham dong, Be. Maksud saya kan baik. Ya nggak, Kong? Tahu aja lo, gue lagi demen yang asem-asem. Ya tahu dong, Kong. Tapi nanti tolong sihirin burungku lagi ya, Kong ya. Apa? Itu loh, Kong. Burung perkutut saya disihirin kayak kemarin itu. Emangnya mertua gue dukun, lu suruh nyihir? Sana. Loh, maksud saya itu baik. Baik, Mari, baik. mari, mari. Jangan, Be. Ah, nanti dihitung sama duit sewaan bagaimana? Sewaan, sewaan. Aduh, aduh. Aduh, apaan sih? Apa, Bang? Gua... Ore, aduh. Aduh. Buluk. Wangi-wangi bunga. Apa sih, Bang? Ikut-ikut aja lu. Suara lu kagak enak kayak gentong pecah. Mas Karyo. Buluk. Bulu daripada lu gondong. Rindu. Kegatelan lu. Wangi-wangi Bunga. Ku. Alam alam alam. Tinggi gua selepet. Hai tinggi, hai tinggi. Udah punya teman kayak gini, main dulu. Kagak enak. Yo. Idih, demit. Lah, ini baju siapa ini? Baju siapa nih, eh? Ini baju gua bukan, baju si Dul bukan, baju siapa kemari sini? Ini lagi celana nih. Cucian siapa yang nyasar kemari nih? Ada apa sih, Bang? Ini celana siapa? Tadi pagi kagak ada. Waduh, waduh. Mas, punya saya. Apa? Ini punya lu? Ya, itu punya saya. Nah kalau ini baju lu kok ada di sini? Mana gue udah boleh nyuci lagi? Makan tuh upil, makan tuh upil. Emang nyeksa gue lu? Hah? Bang Wandra. Emang gue pembantu lu? Ngapa lu? Cuma satu baju aja juga ribut. Boleh aja lu menangin orang demenan lu. Gua agak senang. Mas, sabar, Mas. Apaan malu boleh Sabar, gua Mas, sabar. Ya. Maaf, maaf, maaf. Maaf lu, kenapa lu? Maaf, Mas, maaf, Mas. Ngapa lu? Enggak. Sekitar dulu. Maaf, Mas. Maaf, Mas. Maaf, Mas. Apaan lu membelain gua? Gua mandiin lagi lu. Mas, aduh, maaf. Nih, Mas, jangan, Mas. Jangan. Maaf. Tonton kamu belain dong. Ya gimana nih, Bang? Maaf, Mas. Ton, gua kagak takut. Maaf. Lain kali enggak deh. Lain kali enggak. Lain kali enggak. Apaan kagak lain Maaf kali? ya, Mas, maaf. Dari pagi. Ya. Dari pagi gua nyuci. Hah? Kamu belain dong, Dari Ton. pagi gua nyuci. Saya kan nggak ngerti ya. Aku kan suruhan kamu mau malah dicuci mandra. Duh, duh. Maaf, Mas, maaf. Aduh, Wah, atuh mandi lagi nih. Ah. Gua sabun mulu, hah? saya juga Gua basah, senang. Mas. Lain kali enggak. Aduh, jangan marah, jangan marah. Udah. Udah. Ya, saya ambil. Udah, Saya ambil, saya udah. ambil. Jangan, ya. Ambil bawa ke sono. Ya. Tuh, ambil. Ya, Mas. Ya, Udah, Mas. Bang, apa sih? ah? Aduh, ya, Mas. Saya ambil. Aduh, kamu kok begitu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Akang. Nasi yang kemarin masih ada, Kang? Oh, saya sudah 15 orang ibu mau pinta, tapi saya tidak kasih sebab saya ingat sama ibu. Ah, si Akang bisa aja. Ari Mas Karyo, ayah ibu. Ada kali di belakang. Mas Karyo teh kayak kucing yang buntutnya borok, mainnya di dapur saja. Mas Karyo! Mas Karyo! Siapa ya? Saya teh Karedit. Ada apa? Mas Karyo. Saya Karedit. Datang ke sini mau nagih. Akang kredit. Akang kredit. Sekarang saya lagi pailit. Nggak punya duit. Baju satu, celana satu aja masih basah. Sekarang saya betul-betul lagi susah. Jangan hari ini, besok aja datang kemari. Dengar nggak? Dengar. Hehehe. Hebat Mas Karyo mah. Ini tutupnya kok kekecilan? Mana nih? Oh, ayah atuh pas. Ah, cekap. Iya deh, ambil yang ini aja. Tapi bayarnya harian ya, biar ada ringanan. Mingguan bulanan terjadi soal. Yang penting lunas, kredit tidak macet. Ah, si Akang bisa aja. Permisi atuh Ibu. Ah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kagak nunggu Mas Karyo? Habis mau nunggu apa lagi atuh? Kan Mas Karyo sudah bilang. Sedang pailit, teu boga duit cenah. Punten ah. Iya. Makan apaan, Kong? Makan asam, lu lihat apa? Nanya mulu. Kong bagi duit dong, Kong. Hah? Bagi duit. Wah, banyak amat, Kong, duitnya, Kong. Lo kok gope, Kong? Gope kan banyak. Atun kan bukan minta duit buat jajan, Kong. Habis buat apa? Buat kawin? Kawin? Siapa yang mau kawin sih? Atun kan udah lulus kursus hias pengantin, Kong. Jadi modalin dong, Kong, buat buka salon. Modalin buat buka salon? Kayak koboi aja lu. Koboi? Kalau buka salon enak, Kong. Kong bisa potong rambut, cuci muka, gratis deh, Kong. Mau modalnya berapa? Agak seberapa sih, Kong? Ntar, Engkong sama Atun pergi ke toko. Atun pilih barang-barangnya, Engkong yang bayar. Kalau salon Atun maju, laris, modalnya Atun balikin, Kong. Modal Atun dong, Kong. Kalau Bang Dul aja apa-apa dikasih. Kalau Atun kagak. Atun kayaknya kayak cucu tiri Engkong aja. Iya, gua modalin. Bener, Bang? Lewat masuk gua bohong. Aduh, jangan pundak dong, kaki kalau pijetin. Iya dah. Nah. Aduh. Nah, gitu. Aduh. Tapi enakan sini nih, Kong. Enakan sini ya? Iya. Aduh. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa betul rumahnya Kasdullah? Kasdullah? Oh, si Dul. Iya. Ada yang perlu apa ya, si Dul? Ini, Bu, ada surat buat Kasdullah. Surat? Surat apa ya? Terima kasih ya. Permisi, Bu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tun! Atun! Tun! Bacain deh. Bacain, Tun. Apa bunyinya? Ini surat dari panti asuhan nih, Nyak. Bukan punya kita nih. Oh, ini buat Bang Dul. Iya, gue tahu. Tapi apa tuh bunyinya? Surat panggilan nih, Nyak. Panggilan? Panggilan apa? Panggilan kerja, Nyak. Ini baca sendiri kalau nggak percaya. Iya, lupa. Nyak nggak bisa baca. Pastinya sih panggilan kerja, Nyak. Panggilan kerja? Jadi si Dul dapat kerjaan? Iya kali. Nyak, Atun mau dimodalin engkong buka salon. Mana-mana surat panggilannya? Sini, sini, sini. Bang, bang, si Dul dapat kerjaan. Tuh kan, Kong, lihat sendiri kan. Kalau Atun ngomong nggak ada yang peduli. Semua ngurusin Bang Dul. Atun kan anak tiri aja. Udah, lu jangan bawel. Cepat lu dandan. Buka di baju lu, kita ke pasar, Nyok. Mana, Kong? Belanja, ya. Ya. Buruan. Bang, si Dul dapat panggilan kerja, Bang. Lihat nih, Bang, nih, Bang. Coba, Bang. Baca nih, Bang. Tuh, Bang. Tuh, Bang, tulisannya, Bang. Tuh, Bang. Surat panggilan kerja. Tuh. Tuh. Apa katanya nih? Lu bisa baca? Abang bisa baca kagak? Ya kagak. Mana lu? Ya kagak. Tadi lu bilang panggilan kerja. Si Atun yang bacain buat aye. Emangnya abang kagak seneng ya? Si Dul dapat kerjaan? Seneng sih, seneng. Ah. Iya ya, Bang. Akhirnya terkabul juga cita-cita kita. Kagak sia-sia ayo sholat saban malam, sholat tahajud, Bang. Alhamdulillah. Dul, Dul. Akhirnya lu dapat kerjaan juga. Aduh, Dul. Tang ting tung, tang ting tung, tang ting, anting tang ting tung, tang ting. Dang gendang, dang gendang. Apaan sih, Bang? Lu ngapain?